Son las 10 de la noche prácticamente y yo saliendo de trabajar. Sí, voy caminando. Voy caminando. Vamos caminando para donde está nuestro transporte. Nuestro transporte por la noche. Transporte. Por la noche. Por la noche. Está el sujeto ya, creo. No sé si es. No lo sé. No me pasa. Está escondido.